með magavöða sem sko vaxtarættir menn láta sig dreymi. Svona náttúrutalent. Alltaf síðastur af æfingasvæðinu, taka auka æfingar. You know, the quality he showed on the pitch was unbelievable. Vist hann eiginlega geta farið í allt sko. Ég meina ef maður kom eitthvað návatana þá var maður bara stútað inn í klefa eftir leik. Það voru alltaf sterkir stökkar í honum. Atvinnumeirindir okkar, 5. dagar klukkan 20 á Stöð 2 Sport.